Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim muska şeklinde Laz böreği. Adı Laz böreği ama börekle hiçbir alakası yok. Muhallebili, baklava tadında muhteşem bir tatlı tarifi. Hemen yapımını anlatıyorum. Öncelikle muhallebinin yapımı ile başlıyorum. 2 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şekeri, 2 yemek kaşığı unu, karıştırıyorum. Arkasından 2 yumurta ilave edeceğim. Topaklanma kalmayana kadar iyice karıştıralım lütfen. İyice karıştırdıktan sonra ocağın altını açıp katılaşana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Pişen muhallebimin üzerine 25 gram tereyağı ilave edip içinde eritiyorum. Erittikten sonra kenarda soğumaya bırakacağım. Muhallebimi kenarda soğumaya bıraktıktan sonra hemen şerbetin yapımına geçiyorum. Şerbeti için 3 su bardağı toz şekeri, 3,5 su bardağı suyu ilave edip kaynamaya bırakacağım. Şeker eriyene kadar karıştırdıktan sonra üzerine çeyrek limonu atıp yüksek ateşte kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan 10-15 dakika sonra ocaktan alacağım. Daha sonra tatlımın yapım aşamasına geçiyorum. Yufkalarıma daha rahat şekil verebilmek için uzunlamasına kesiyorum. Önceden eritmiş olduğum 50 gram tereyağının üzerine 1 su bardağı sıvı yağ döküyorum. Karıştırdıktan sonra kenara alıyorum ve yapımını hemen geçiyorum. Baklavalık yufkamın üzerine fırça yardımı ile sıvı yağını gelişigüzel sürüyorum. Çok yağlamamaya özen gösterin. Çok yağlı olmasına gerek yok. Daha sonra bir tatlı kaşığı muhallebiyi yufkamın üzerine alıyorum. Muska şeklini vermek için 2 kat alıp şeklini hemen veriyorum. Gördüğünüz gibi köşelerden sıkıştırarak bir sağa bir sola bu şekilde şeklini veriyorum. Diğer yufkaları da aynı şekilde devam ediyorum. Tepsime dizdiğim yufkaların üzerine bir fırça yardımı ile kalan yağı sürüyorum. Yağı gözünüze çok gelmiş olabilir ama baklava türü tatlılar yağlı olur. Dilerseniz daha az sürebilirsiniz. Hiçbir zararı, sıkıntısı olmaz.
Önceden ısıtılmış 190 derecelik fırında pişirmeye gönderiyorum. Tatlının şerbetini dökerken şerbetin soğuk, tatlının sıcak olması gerekiyor. Tatlının şerbetini döktükten 2 saat sonra servis edebilirsiniz. Şimdiden yapacak olan herkesin ellerine sağlık. Son olarak süslemesi için de toz Antep fıstığı kullanıyorum. Tekrardan yapacak olan herkesin ellerine sağlık. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.